Señora, por favor, preste muchísima atención, porque estoy seguro que lo que viene a continuación la sorprenderá y además la divertirá. Hicimos una encuesta a todos en nuestro estudio, a todas las mujeres, señora, sobre las cosas que en realidad las sacan de quicio acerca de sus esposos. Y mire usted cuáles son los resultados. Acompáñeme, por favor. Venga por acá. Cuarto lugar. Adelante, señor director. Mi esposo orina sin levantar la tapa. Nos cae a todos los varones, es la verdad, pero eso depende muchísimo del grado de cultura y respeto que le tengamos a la pareja o a nuestra familia o a nuestros hijos. Hay que aprender, amigos, a enseñarle a los niños que la tapa del water se levanta. ¡Punto! Tercera cosa que más le molesta a las mujeres y la tenemos en pantalla. ¡Adelante! Mi esposo deja la toalla mojada en la cama. Debo admitir que sí. Claro, pero a la larga mojamos la cama, la toalla no se seca en el momento adecuado y probablemente la noche anterior se queda... Sí, sorry, es verdad, pasa. Sí. Número 2, adelante. Mi esposo deja el lavatorio lleno de pelos. Acá tengo que defender a los hombres, las mujeres también, no me vengan, pues, por favor. No es justo. Nosotros nos tenemos que afeitar todos los días en la mañana y si la maquinita bota un poquito de pelos hay que limpiar el lavatorio, pero tenemos que ir a trabajar. ¿Qué pasa? Y en número 1, mire usted lo que fue nuestro resultado. Adelante. Mi esposo ronca toda la noche. Ellos tienen 10 años juntos. Ella lo acusa de roncar como un oso y él la acusa a ella de roncar como un gato. ¡Ajá! Ellos son Juan y Norma. ¡Bienvenidos! ¡Eso! Don Juan, ¿cómo está? Qué gusto saludarlo. Norma, ¿cómo le va? Bienvenido. ¿Es verdad usted ronca, señor? Sí, yo ronco, pero no me escucho. ¿No se escucha? No me escucho, lo que escucho es ella. Sí, tengo que admitir que yo también. Ahora, señora, ¿ronca tanto como un oso así, de verdad? Sí, la verdad es que no me deja ni ver mi ¿Puede programa de imitarlo un televisión? ratito a ver cómo es así, por ejemplo? Dios mío, ¿cómo lo haría? A ver. No. Algo así, no sé. ¿Cómo ronca usted? A ver, ¿cómo cree usted que ronca? A ver. Algo así. Señora, ¿usted sabe por qué se ronca? Sinceramente no, supongo. ¿Usted sabe por qué se ronca? Por la mala- Vamos a averiguar. por la mala posición. Acompáñeme, venga por acá. Mira, Caballero, usted va a ir al medio, ¿de acuerdo? Señora, usted en este caso va a hacer la lengua y la base de la lengua, ¿de acuerdo? A mí me corresponde ser el paladar, la úvula y el paladar blando. Son estructuras que están una abajo la lengua y una arriba el paladar, ¿de acuerdo? ¿Qué es lo que sucede normalmente cuando uno está como está el señor en este momento? No se tocan, no se juntan, no se genera nada. Pero ¿qué sucede cuando uno se echa, sobre todo boca arriba? Se pueden juntar un poquito. Vamos a juntar un poquito acá, así, se juntan. Y eso. ay, no, qué feo. Eso pasa. Eso es lo que pasa, ya párele. Eso es lo que sucede. La base de la lengua se pega al paladar y genera un sonido de vibración. Para eso tenemos una animación. Acompáñenme a verla. ¿Qué les parece? Vamos a mirar. Por allá, por favor, señora. Vamos a ver. Miren ustedes que esta animación es nueva, además está súper bien explicado. En este caso, esta mujer está durmiendo, para que vean que las mujeres también roncan, ojo, ¿ah? Ahí está, justamente, ¿ah? Vamos a ver, esta joven está echada de lado, no pasa nada. Pero adelante, señor director, vamos a ver qué sucede. Durante la noche uno tiende a cambiar de posición. Esta es la lengua y la base de la lengua.
Este es el paladar con la úvula. En un momento, por el peso, por la gravedad, por la posición, la postura, la fragilidad, debilidad de los tejidos, la base de la lengua cae. Y cuando uno toma aire, se produce ese frote. Y vamos a relacionarlo enseguida cómo es que en la respiración está en relación a esto. Miren los pulmones abajo, exacto. Ahora va a tomar aire. ¿De acuerdo? Claro. Por eso se ronca. Entonces, parte del ronquido tiene que ver con la posición en la cual uno está acostado. ¿De acuerdo? Muy bien. sí. ¿Cómo duerme usted, señor? Yo a veces de costado, ¿no? Y a Lo que veces pasa también es de que uno frente. cambia de postura, Sí, cambia de posición. la verdad que sí, la verdad que sí. Uno comienza durmiendo de costado y al final termina en los pies de la cama. ¿Por qué habrá sido? No sé. Vamos a mirar. Consecuencia de los ronquidos. Vamos a ver, por favor, acompáñenos. Gracias. Mire, acá tenemos unas mesitas de noche que nos pueden hablar de las consecuencias que tiene el hecho de roncar durante toda la noche. No es, vamos a decirlo de una vez, roncar no es saludable. Mucha gente cree que porque ronca tiene un sueño profundo y eso es reparador. ¿Y eso les hace daño a las personas? Hace daño. Vamos a explicar cuáles son las consecuencias de roncar. Arribita nomás. Acá está, sí, perdón. Fatiga. Vamos a ponerlo ahí. ¿Por qué? Uno no duerme bien. Se puede despertar más cansado de lo que se acostó. Porque el sueño no ha sido reparador. Siguiente. Vamos a ver acá. Dolor de cabeza. ¿Por qué? La falta de oxígeno puede hacer que los vasos sanguíneos no lleven la cantidad de oxígeno necesario que necesita nuestro cerebro. Por lo tanto, uno puede levantarse con dolor de cabeza. Por supuesto que también uno puede levantarse con dolor de garganta. Sí. Hay que recordar, señora, que mientras estamos durmiendo nosotros no tragamos saliva. Entonces se seca la garganta y si a eso le agregamos el roce, el frote de dos tejidos, terminamos con dolor de garganta. Finalmente tenemos otro y lo vamos a pegar acá. Poco oxígeno, ¿de acuerdo? Poco oxígeno. Al llegar poco oxígeno, uno puede tener lo que se conoce como apnea del sueño. Apnea del sueño. Acá tenemos más, que viene con ahogo. Y finalmente tenemos este, que podría llevarnos a un infarto por falta de oxigenación. ¿El ronquido puede provocar un infarto, doctor? La falta de oxígeno puede provocar un infarto. No es el ronquido, es que el ronquido produce ahogo, falta de oxígeno. ¿De acuerdo? Ahora, ¿le pasa alguna de estas cosas? Por ejemplo, señor, usted se levanta cansado, se levanta con dolor de cabeza, a veces con dolor de garganta. ¿Alguna de estas razones? ¿Algo? ¿O no? Fatigado, un poco fatigado. Es cierto lo que dice usted, doctor. Sí, siento fatiga. ¿Es verdad que la señora ronca también? Sí, también mi esposa ronca, aunque ella diga que no. Lo que pasa es que no se escucha. Claro, eso es lo que pasa. Así es. Vamos a buscar algunas soluciones, ¿le parece? De acuerdo, supuesto. pase por Gracias, acá, por doctor. favor. Vamos a mirar eso. Ahí. A ver, ¿qué fue? ¿Qué? Muy bien. Sí, doctor. Señora, hemos visto que tiene que ver muchísimo con la postura. ¿Cuál es la posición ideal? Dormir de costadito. Así que la sugerencia, si se puede recostar un segundo por acá, vamos a decir trucos, ¿de acuerdo? Algunos truquitos. Recuéstese, por favor, de costadito. Bien, doctor. Eso. Y vamos a poner, por ejemplo, una almohada acá y la otra. Levante su piernita. Ahí está. Esa es una posición súper importante porque ayuda a dormir de costado. Pero ¿qué sucede si durante la noche, por ejemplo, su esposo, que tiene estos pijamas maravillosos, decide ponerse derecho? Voltéese un poquito. En este caso, señora, mire usted. Oh, Esto, al ponerse, ¿puede ponérselo, por Claro, favor? claro, doctor, ¿cómo A no? ver, a ver. Con cuidadito, yo lo ayudo nomás. Con cuidadito, la pelotita tiene que estar. Disculpe un segundo. A ver. Ahí está. Miren, voy a voltearlo un momentito al caballero y se van a dar cuenta que esta pelotita acá no lo va a dejar echarse boca arriba. Por lo tanto, este es un buen truco para que la persona siga durmiendo echado de costado, porque esto le va a incomodar. A ver, pruebe un poquito, caballero, por favor. Con Qué todo buen- respeto, qué dormir buen con su truco. bolita atrás, dice. No, oiga, qué buen truco, doctor, qué buen truco. a ver,
Trate de voltearse. No, No, pues fastidia. Incomoda. sí. ¿Ah? Uy, uy, uy. Ay, doctor. ¡Qué buen truco, doctor! Venga por acá, caballero. Vamos a ver otra Pero cosita. qué buen truco, ¿eh? Buen truco, Sí. claro, funciona por si acaso. Existen otras cositas que no están totalmente comprobadas, que son estas cintitas para separar los orificios nasales y poder tener mejor respiración nasal. Pero como hemos visto, el ronquido no depende de la nariz, el ronquido depende de la garganta. Tiene alguna función en las personas que tienden a tener la nariz tupida por las noches o que tienen dificultades de rinitis. Pero también existen los sprays nasales, que son unos antiinflamatorios nasales para aquellas personas que toda la noche se la pasan con la nariz tupida, y estos sprays deben ser recomendados por un otorrinolaringólogo. Ante el ronquido, el médico a contactar es un otorrino que seguramente después pedirá la ayuda de un neurólogo o un neumólogo para evaluar qué se puede hacer con esos molestos ronquidos, ¿de acuerdo? Bravo, doctor. gracias, Muchas Pedro.